Mutachoja kafi. Mutachoja kafi. Vingu mjini. Bosi. Awenge mavini. Mbotini. Maki baba. Au iye nokona. Mwana kwa mbotini ne. Sasa ngabie. Kokela lundi dikiao. Kasa kuva mono vomvai kidi uyikuiza mama. Vomvai kidi uyikuiza mama. Engeye ne watekele ndimba wo. Uzakumoi. Ulu kwa nyasu kakangai. Umuntu ndeti piso mikafiti kumvuni. Chai. Izana ngumakamu. Ulubaso kipinda nyinyite. Iyo kangai. Nateka kindimba safa. Kindimba wana nateka kyangu. Tatafa kufu. Alubaki nyang'anyi. Alubaki nyang'ayiti. Ndambul. Lukuya bambuta na yo bazaku kipete. Yo ulandilaka nga swifa. Nkunko yuna zakutika. Isi position na yo. Alors. Kenda kukatilaka nkunko. Nkunko yizikate. Izana malala. Izana bavuka. Izana nabansafu. Yangu anapengana landilaka makambu ya nkunko wana. Zuzi kina na lubina yuti. Hembuta nzudia kafi. Tukenda kusakudila nkunko. Tela ilangiza kuyaba dingi batumba. Bisubi. Sinote yikukamata moja. Lukipakate. Makambo yunyonchu na za kuluba. Soki ya lukute. Yibisanga na makutu na yo na yuka. Mfuatia ni mbute kolomo na mbombo nleke. Bon. Wungeta samuna vo. Tata wa kusisila. Awungika kusisila kukimfumo kia kanda kwa ngeji. Ukina vonge utafove. Ngeye kasisile zumu. Umono ngele samba mamu mantoto. Wajiaji wa mfene ngeji. Mbute. Inzo ya kafi. Kabuna. Uyuki. Soki neteke nkunko wana. Nasena sushi. Mtoto yoyoza kulandila makambo kuni. Muta yibiza kingana teka nkunko wana nazwaki luve. Ipaya papa le. Saint Paul. Oya zana teka ka na vivre fe wana. Ye mutalubaki na ngalubite. Ye mutu kena na mbu. Kama tere levi ya kuteka nkunko wana. Oyo yangalutini. Oyo ya binu bana pe. Lukabula. Très bien. Yangwana nateka kiangu ipaya papa nzuzi. Mukonzi ya salidot na senle. Nateka kiangu pana ye. Ya kutia bangombi na ye kuna. Bangombi ya kutia. Tuzana benefisi. Isiaki bunane. Tukubanda kukamata ngombi moko. Mfana kanda na bisu. Na ibite soki na sadi mabie. Lulu. Jala. Engeye pour kwa tateze le mazamulemu. Kadi mono kivene nswako. Kyo ya yele samba mamu mantoto marte untavuvu. Piso menleke. Kwa kanvene. Ngeye se. Nge kwa wavene. Meku ni mamono tabaka luve. Muteka ntoto. Mudia mudansha mama. Taya mbuta nzuja kati. Biso tangu tutikale na kuzaka na wakwana makambo ya kanda. Tulandidi wawa tukia yao. Yukenda kikukota kimadiyo. Ulubaki nyinya. Kuna kimario. Kyo utindaki nyinya. Kala kuna kimario kutezi. Kaeta voka kiti kimario.